अहानबदा मरोइबा पाउ पिजरे लैंगांगना सेक्शन थोरांग कया लखोलबसु रोहिंग्या सिंह संगसिलप लेप्ट्री मोरेदा पुलिसना रोहिंग्या मापन अमदी पुसिलकपदा चेनबा अमा फागतख्रे ओइनाम अर्बन एक्सेलरेटर वाटर सप्लाई स्कीम अथुबा मतमदा थबक होगदुना मियामदा इसिंग फंगनद्रबदी खोंजंग लाकदौरे अमदी रिम्स की डायरेक्टर सिंदो हाइबा दाबी तौदुना नन टीचिंग एम्प्लॉय वेलफेयर एसोसिएशन की खोंजंग कंसिलकले खुरुमजरे टाइम्स ऑफ मणिपुर न्यूज यंगबरी बसिंगबु कुमंथेम जनता तराम नोक्सरे होजिक मियामदा पाउ संदोंग पिजरी तेंगनोपल डिस्ट्रिक्ट पुलिस के एसपी की मिटिंग मखादा हौखिबा नुमित खरनी की ममांगदगे मोरे यावना तोंगान तोंगान मफमसिंगदगे पुलिस की कांगबुना सथखिबा थीबा हुंबगी थबकता रोहिंग्या नुपी अहुम यावना मापन फागतपा ngamkhre फागलबा रोहिंग्या सिंह अदुदी म्यांमार के तोंगान तोंगान मफमसिंगदगे शेख हसीम एलाइस एमडी अनवर सही यांखै माथोय यासिन सही हुमफु परवीन सही तरानिपान राजुमा अख्तार सही तरामापन दिलदार बेगम सही कुंतरुक रफिका बेगम सही तरामापन अब्दुल करीम सही कुंथ्रा मखोइसिंग अदु सोरा सिंह वांगमदा लैबा एमडी ताहिर सही कुंथ्रा अपोकपा एमडी यूसुफ कौबा मियोय अमना मपुंग ओइबा थौदांग लौदुना इम्फालदा पुरकपने हाइबा खंगमंगमदगे महाक्सु पुलिसना फारे हाइरे फारबा एमडी ताहिर हौजिक सोरादा संजफम लौदुना लैरिबा म्यांमारदगे नारोलदा चंगलकपा रोहिंग्याने हाइबसु खंगले एमडी ताहिर मैजिस्ट्रेट पुथोलबा मतुंग लोगी मतुंग इना मखाताना इन्वेस्टिगेशन चथबा हौख्रे थौदोक असिगी मतंगदा पौमिसिंगा उनबा अमदा टेक्नोपल डिस्ट्रिक्ट के एसपी थोक्सोम विक्रमजितना हौखिबा नुमित खरनिगी ममांगदगे रोहिंग्या खरा मोरेरोमदा संगलकपा याय हाइदुना पाउ फंगबदगे टेक्नोपल डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर डीएसपी एन सुरेशना लुसिंगबा टीम अमना टेक्नोपल पुलिस चेक पोस्ट चेकिंग चथबदा रोहिंग्या नुपा अनि अमदी नुपी अनि सासिनबा से सांग यावना आधार कार्ड सिजिनरगा मोरेदा लेरमबदगी फागतपा ngamkhe मकोइबु वाहंग पाहुंग चथबदा अतोपा रोहिंग्या खरा अमसु मोरेरोमदा लेरे हाइबा खंगबा ngamबदगे मे कुनिपान की नुमिदांग पुंग तरारोम ताबा मतमदा मोरे बाजार एरियादा लैबा होटल दा थीबा हुंबगी थबक चथबदा होटल अदुगे रूम नंबर 203 अमदी 204 दा रोहिंग्या नुपी अहुम अमदी नुपा अनि अमगा फाबा ngamkhibane हाइरी मखा ताब इन्वेस्टिगेशन थिजनबदगी खंगबा ngamki मदुदी हाइबा रोहिंग्या सिंग असि ताहिर अली हाइबा रोहिंग्या अमना मास्टरमाइंड ओइबा ओइरगा इम्फाल फावरगा मोरे तम पुसिलखिबनी हाइबा अदुना ताहिर अली से खोइना फाना कन्ना होनकी मदुगी मखा तावा थिजलकपा इन्वेस्टिगेशन पार्ट अमा ओइना ताहिर अली से खोइना तारिक कुंथ्रा गी अयु अंगनबदा छोरागी मफम अमदगी लौकती अमसुंग माइकु कंसर्न मैजिस्ट्रेट पुथोलगा आइनी मतुंगिना मखा तावा चतबम तो हौजिक मथौ तौदना लैरिबा ओइनाम अर्बन एक्सेलरेटर वाटर सप्लाई स्कीम असे अथुबा मतमदा मथौ तौबा हौदुना मियामदा इसिंग पिगदबने हाइदुना मियामगे ओइबा मिफम अमा ओइनाम खुन्याय कम्युनिटी हॉलदा ngarang पांगथोखरे एक्शन कमिटी फॉर ड्रिंकिंग वाटर ओइनाम हाइबा एडहोक कमिटी अमा सेमदुना नुमित निपानिगी मनुंगदा मरी लैनबा डिपार्टमेंट पीएचईडी की एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ना थबक ओइनो ओंथोक्तुना मियामदा इसिंग फंगनद्रबदे अकनबा खोंजंग क्या संसिनबा वारेप तारे हाइना कमिटी की कन्वीनर ओइनाम हेमंतना फोंगदरकले ओइनाम म्युनिसिपल काउंसिल की चेयरपर्सन एन सनाहनबी देवी ओइनामदगी रिटायर्ड जेईओ एस तोम्बा सिंह रिटायर्ड टीचर ओ इबोसौबा कुमन रिटायर्ड टीचर एम रमेशु थोरमदुदा सरुक याखी बिष्णुपुर डिविजन की साइड की सोईदना खंगबिरकने खली करिगुंबा मसिना हेना खुदोंथीबा थोलतनमगिदमक्ता ई साइडना सिगुंबा अखोइगी सिंग फंगदना लैरिबा कालेन थागी अवाबा था सिदैदा वाटर सप्लाई स्कीम मसिना सिंग पीदना लैरिबा सि खरा मखैदो ओइसु कोंगनमगिदमक्ता पांबाय अमा थिबिगिनी हाइबसी अखोइगी प्रजा सिंगी माइगैदिगी थाजजबनी कैगुंबा तरोक्तबा तारबदी अखोइ अथुबा मतमदा ngasi अखोइना लौगदरबा वारेबसी थबक ओंथोलनमगिदमक्ता डिपार्टमेंट की साइड अखोइ मेमोरेंडम नसिंगबा पिसलकनी मेमोरेंडम मसिदेता अखोइ तारिख नसिंगबा हाइरबा मतुंगदा अखोइना पिरिबा तारिख अदुबि फावबा मनुंगदा करिगुंबा थबक ओंथोक्तबा तारबदी ओइना प्रजा सिंगी माइगैदिगी अचौबा खोंजगमा चंगननगिदमक्ता अखोइ सेम साबा लोइजर Regional Institute of Medical Science RIMS के नन टीचिंग एम्प्लॉय वेलफेयर एसोसिएशन दावी क्या तांदुना नहानगी होना संगसिलकपा खोंजंग ngasiदगी हेना कंसिनख्रे
ngasi khongjang adugi saruk ama oina rims ki tongan tongan ba block sing thingjin bagi thabak sangsin khibaga loinana ana laing da chawna khudong sa da kya mayok na halle association gi maikai degi rims ki director Santa Sindri fawba khongjang makha tana sangsin ki gani haire ngarang su karmasari singna sangsin khiba khongjang da police kangbuna tugai khibani Manipur gi tongan tongan ba mafam kya da thabum ama subna satharkiba May Day gi thorom ngarang International Labours Day gamari lenena losin kre ningthokong public park ta pangthokiba thorom adu da saruk yakiba social scientist Dr. IS konthokjamna hai ngasidi lomi sinmi oirebasu aranba tawba singbu lali haiba ngambagi matam oire afawba doctor engineer MLA khudimaksu sinmi makhal amani aduna lomi sinmi singnasu MLA oigera minister oigera makoina aranba tawrabadi lale haina haiba ngambagi thona legadabani natrabadi lomi sinmi sing asi hingba warkani haike social scientist Dr. Dhanavir Laistram na phongdokhibada nongmagi sangdraba yadraba chana thanaba puthokliba lomi singbu hanthana khanba aduga punsida natraga sahida amuk ani darkar oiba Dr. Engineer Ukilbu yamna thak wangna khaliba ekogi kok asi semdokpa changi haike ngasi pukasari simbaran kari no hai bakanda ngasi di MLA mana tahu besul minister mana tahu besul polis komisar mana tahu besul pasal kayu ni mana tahu besul hanya sakti yang hamba ni mana tahu besul mana tahu betul saya cuma lagi ekor yang sama betul ni ada semua orang lalai di mana lalai hai tu adu orang tahu nama ngasi senior ni lain lain berbayu wakam nak tahu macam apa yang orang tahu kaya sini ini tahu ni menteri mana tahu betul kan atau ni mana tahu betul mana hai di cuma lagi Jin kita asal nama mana besu, madu hekta cuma menikah, kan tak betul saya. Kalau kita lain apa, upaya kita baik betul di problem ini. Nomi, mungkin dia ayu, kalau mungkin orang udah orang tu mau tahu, hari busakera, sah busakera, segi busakera. Nomi luar betul orang madu dari orang dari apa, adu betul betul berbarak betul apa. Saya mama juga betul betul jenis dari sah firm. Sini waktu cuma ada kalau bercanggih. ngasi More Hospital da Hemophilia Society Imphal Chapter amadi National Health Mission Manipur ga punna kusamnaraga Doctor amadi nursing da outreaching hemophilia care haibasigi matang da awareness program amma More Hospital gi conference hall da pangthokre thoram madu da former HOD transfusion medicine RIMS amadi hojik Hemophilia Society Imphal Chapter asigi president oiriva Dr. A Maina amadi More Hospital asigi medical officer in charge oiriva Dr. Bikramjit Ningthauja maroina saruk yakhe Thoramasiga mari lenana Dr. A Mainana Manipur lamdam asida hemophilia care gi maramda paksana khangba kya watpana ngasigi awareness asi pangthokpani masida hospital asida lairiba tongan ba doctor staff nursing da outreaching hemophilia asigi matangda hena mamutana khangnaba awareness asi tawbani amadi makhatana atopa district sing dasu hairiba hemophilia care asigi awareness sing pangthokani haike hojik pawda koina World Federation Hemophilia gi kuthangdagi Hemophilia Federation India के कुथांगदगी अखोइना फ्री फैक्टर सिंजी पीदुन लाई अदुबु recently गवर्नमेंट मणिपुर दा नेशनल हेल्थ मिशन की कुथांगदगी अखोइ फैक्टर मयाम अमा लेबिदना अराउंड याम खरबा पैसा मयाम अमगी लेबिदना अखोइ मणिपुर की पेशेंट सिंजी अचोबा रिलीफ अमा Manipur Muslim Welfare Organization MMWO na mamang thakta Imphal gi maru oiba kaichal ama oiriba Khairamban Bazar da phamliba dukandar singna potchai singi mamal hena yondana ba amadi dukan adu da stock ta leiriba potchai singi list amasung madugi mamal miam khangna dukan mamang da thena ba khangan garbasu ngasi fawba dukandar singna thabak oina pangthok tabagi mayokta ngasi MMWO gi thomi singna Imphal gi alu gali yauna tongan mamfam singda drive chatakre drive adu da chana kanglon ilamdaba dukan kya thonglon sinkre Khongjang adu da saruk yakiva MMWO gi General Secretary Amejudin na wafum kya amasu phongdorakhe tasingna Manipur Muslim Welfare Organization masig mayokta masi de hawbadagi loy phawbada akoi khongjang se mai pakti phawba thengna khikani loy na matunga asigum laba dukan sing asina price list chetaba dukan sing se masi de matung ju chathba ta agde akoi dukan thonglon gini masida mahaulang pokthok pa ya ba pot akoi dum torakani hano organization makiti thamjai Hojik paugi marakthana atenba bre matang lominase IPS, the Imphal Public Higher Secondary School, Kanchipur, near Manipur University First Gate. Admission opens for class 11, both arts and science. Some highlights of the school:
Scholarship for meritorious students, strict discipline, separate hostels for boys and girls, gymnasium and fitness centers, guest professors and lecturers, smart classrooms, special concession for handicapped, OBC, ST and SCs, orphans, art and theatre, free education, free admission, separate study rooms for brilliant students, maximum first divisioners, letter mark holders, subject toppers, inspire awardees in the higher secondary examinations, direct admission for the wards of strict parents, IPS, top choice for your child career. Hello. Hello. Pakong ama chalake. Chalune. Chahi amagi plan tauge haradi. Oh, phau pambi thabiyo. Okay. Chahi taragi plan tauge haradi. U pambi thabiyo. Chahi chamagi plan di. Ichabu afaba school da mahai tamhanbiyo. Icha kaina afaba school haidi. Lanai coaching tobugi awaba lehendaba. School du da dum changne na coaching tohonba. Mama paga cha manana warak watembi ba. Gym, aerobic, dance, football thangta. Mamang da 12 exam ki topper su putokraba. Khwaidagi chawba, nanba, khwaidagi phaba school. Last ba khong. Kari school no. Slopeland Public School Khongjom chumabra. Chumme yam khangi ko. Yes, only Slopeland Public School Khongjom. Heritage Convent, Oripok Bachuspati Laikai and Naramthong Kolem Laikai, Imphal. HSLCE 2019 at a glance. Congratulations, a school where winning is the habit. Superstars of Heritage gets a cash prize of rupees 1 lakh each. Arena Wycombe, daughter of Wycombe Wilson Singh, 15th position, 92%. Total mark 552. Selina Laishram, daughter of L. Surchandra Singh, 20th position, 91.17%. Total mark 547. Sanjainbam Eric, son of Sanjainbam Naupa Singh, 22nd position, 90.83%. Total mark 545. Trailblazers gets a laptop each. Elangbam Lingjen Leibi, daughter of E. Naubi Singh, total mark 540, 90%. Henry Nauram, son of N. Nandeshore, total mark 530, 88.33%. Leo Tauchom, son of T.H. Romeo, total mark 527, 87.83%. K.H. Rohit Singh, son of K.H. Rameswar Singh, total mark 522, 87%. S. Veronica, daughter of S. Dhanachandra, total mark 516, 86%. R.K. Lamchin B, daughter of R.K. Joychandra, total mark 514, 85.67%. S. Debyarani Chanu, daughter of S. Biramangol Singh, total mark 511, 85.17%. And Narmada Devi, daughter of N. Thoiba Singh, total mark 511, 85.17%. Felicitation on 25th of May, Saturday at Haurang Sabal Heritage Campus number 3, opposite Haurang Police Station, Imphal West. Mahai Manipur da ahan moina UPSC, MPSC na loba IAS, IPS amadi MCS na chingba exam singi preparation khakta da yumpham oiba amadi hiram asida khang heraba oja sing khakta na lamding lamtakpa institute ni Mahai gi faculty sing asi UPSC exam gi experience leiraba masa gi subject ta mapung phana qualified oiraba oja sing Manipur dagi IAS, IPS amadi MCS na singba services ta mai pakpa candidate sing puthokpa haibasina mahai gi pandamni mahai na exam asiga mari leinaba course khudingma quality leina affordable oiba fees ta fangali hotna janingba thawai yaujaba mahiroi singidamak makhal kaya gi scholarship ki tengmangsu piri lengsin biraksi mahai Civil Services Institute Kwakathel Bazaar India की top university सिंगी मरक्ता अमा ओरिबा Assam Downtown University Guwahati the Engineering Management Nursing Pharmacy Hotel Management Paramedical the Ming Chanbining Basingna Sitful Oidringai the Nasimak Lakpiduna Ming Chanbiyu Admission Office Assam Downtown University Babupara Bosemlerak Imphal Break matung da mayam mutaram nokchari hoji makata pa pawda lamdam asida leiriba tongan ba private hospital singna ana laing gi thabak chathabada section thorang lakotre haina hoji North East Frontier Railway gi deputy chief oiriba Uttar Pradesh gi laktuna Imphal gi babu parada leiriba Arun Singh nangase Manipur Press Club ta pawmi singu unaba amada phongdokre mangna makha taraduna
Mamang thagi kuntrada mahaki loinabi angang unanabagidamag Chingmairongda Lairiva City Hospital da admit tawki. Hospital adugi Dr. Su Oirivi Rims Hospital gi Dr. Bilasinina numit aduda angang unake. Angang adu pibam sarak tabadage. Sisa Hospital amadi Rims Hospital da matang refer tawduna laikanake. Adu bu laibak thibadi angang adu ngarang ayuk pung tara makai taba matamda laikanaba ngamdana Rims Hospital da laikide. Rims ki Dr. Singna khangalakpagi matung ina angang unaba matamda section dabadage kudong thiba thodok adu thokibani hairake. Maram aduna lamdam asida lairiba private hospital singna section na thabak tawbiyo haiba wafam sing thamke. Baby is fully matured. Baby weight is 3.5 kg. It is almost completing 39 week. Everything is okay. Irrespective of that, they have murdered my sweet child. And you can see, outside my child is there. And my wife in between deliveries, she told me that even they don't allow the peoples to go inside. It's okay, it's their thing. If they are not allowing any family person inside the hospital, inside the delivery room, it is their responsibility to maintain good health to the mother and child. Board na loba high school living certificate examination da first position holder tarakraba mahiroi Bhumika Samurai lakpam yauna pass tawroklaba mahiroi sing taram na okpagi thoram ngasi Pitambra English School da pangthokre. Kwakaitel haino khongnembi da leiba school asina sinduna pangthokpa thoram aduda Bosem gi secretary Dr. Situng Mary Thomas, Manipur University of Culture gi deputy registrar Dr. L Surjit amadi school adu gi principal khwairakpam Nilimana thoramapu oina saruk yake. First position tarakraba Bhumika Samurai lakpamda sen gi mana oina lupa lakh ani yauna kudol pot kya supiduna pungning thawatke. Masida natana atopa position lawraklaba amadi pass tawraklaba mahiroi singsu kudol pot kya pk. Thoram adugi matangda school asigi principal khwairakpam Nilimana haikibada chahi tararomdamak farakliba school asina mahi masingda akanba mityeng sangduna afaba mahiroi sing puthoknaba honare. State asigi oina makok thongba first position holder yaurukpa ngambasi haurakliba mahiroi singda khanganaba thoram asi sinbani haike. Singsi motungda hore iba class 10 gi 9 gi epic pangang singsi su sigumba function si uzaraga makoi da su akoi su sigumba si tongning ba pokna ba puning thogat pa motivational oi ba pot ni hena khallaga koina sinjari ni. World Environment Day thoramga mari lenana Lions Club of Imphal Global na sinduna tree plantation cum awareness program among asi Imphal iski yarpa ta leiba Mega Manipur School da pangthokre. Thoram aduga mari lenana Lions Club of Imphal Global gi secretary Chirom Bides na hai. Ngasi mag malem gi oina honglakliba ai ngasagi sang asi ngasi gi mirolna section ba matam oire. Environmental awareness asi nauriba mahiroi singda mapung fana khanganabagi tangai fadaba asigi yenglaga ngasigi awareness program asi pangthokpani haina mahangna haike. Iba chinjak puthokna bohona bada aikoina mahusagi oiba phimda kahelakliba mayam asi akoi isa khangjidana asugi matik kahelakre madudi mamangda leramba aikoigi dinosaurs mayam ama adagi species mayam ama nomudabagi akoi si kaitharakli ado masi akhoi masi kayam yamna alarming oirage si akhoi na World Environment Day si observation tawraga akhoi masi akhoi khangmina na bo hona jabani aduga madugi line du da akhoi ngasi gi awareness program asi akhoi pangthok jabani. Sahi asigi oina bosem amasung kosem na loba class 10 amasung 12 ki parikya da Sagolban Kendra gi oina mark wang na fangduna mai palakraba mahiroi sing okrai. Ngasi Sagolban Constituency Progressive Committee amadi Sagolban Block Congress Committee na sinduna Olambulenda leiva kuge in the pangthokiba Sagolban Constituency Meritorious Award yanthokpagi thoramaduda athoiba mithunglengi oiba warul piraduna Sagolban Kendra gi MLA RK Imona Kendra sigi oina class 10 amasung 12 parikyada mark wangna fangduna mai palakraba mahiroi singda piba award asi sahi asiga tharaga nipalak sure mahiroi singna hena honaningba amadi fagalaknabagi pandamda award asi pibani mark wangna fangba khaktana punsida mai pakunate ngasidi digital wall asida mamampa oibasingna masa masu oibasingda nampu tawbiganu makoina apamba lambi aduda hena pungning thawgatpiu leibak ama sakhotpa haibasi haurakliba mahiroi singi khuta lei haike. State ki thabak ICT mi lising tara ko bada apako dise samchani sum lising ma ko aduda ngada ngai siaro. Employment doesn't always have to be from the state. Apoi private entities में labor state तो वगैरह वही मणिपुर में चाहे सिंह जो मापान चलेगा in so many top firms that have to बंगा मी बसे
not just India wang da satpada ate country khuding gi satpada ko India macha lei ba ham ta ko Manipur su dum le why kai dino ko some talent ma le ko ni ngambagi ne ko Manipur Updates Group के Mission Green Manipur MGM की मखादा महौसा के खल कन्नब की पांडम दा इम्फाल ईस्ट पुलिस अमदी सीसी हायर सेकेंडरी स्कूल की महिरोई सिंह खुसमनरगा स्कूल के कैंपस मनुंगदा मसिंग यामलबा उसरा सिंह थाखरे अमदी स्कूल के कैंपस सेंगदोखरे Manipur Updates Group के माइकैदगे इम्फाल ईस्ट की ओसी ओरिवा बिनोदपु कॉर्पोरेशन पीबीरकपगिदमक हाइंगा लेतना थागतप फोंदोखे Central Bureau of Investigation (CBI) की Special Task Force (STF) ना लमदम असिदा मणिपुर पुलिस कमांडो ना सथकिबा तोंगान-तोंगानबा सासिनबा खुथोंगबगी थौदोक अनिगा मरी लेनना सेमकिबा चार्जशीट अनिगी मथक्ता आयनगी ओइबा थबक लोकटपगी अयाबा पीबीनबा चीफ जुडिशियल मैजिस्ट्रेट इम्फाल वेस्ट वाकलखरे Central Bureau of Investigation (CBI) STF ना हौकिबा इम्सकेशन निमित्त सगा रोड कोंजेंग हजारी लेकाइदगी कुंबोंग मयुम Orson Z Sahi Kun Apokpa KH Ibom Sabu Imphal West District Police Commando na Tauthong Makha Lekai Inter Village Road ta Hat Kibaga Mari Lenana Personnel Mangagi Matakta Anoba Sarshid Amasu Chief Judicial Magistrate Thangal Kibalai Kre Sarshid Thangal Kraba Commando Personnel Sing Adudi Hawum Marak Kaisam Lekai Dege Havildar Laishram Prem Kumar Apokpa El Lukhoi Matamaduda Havildar Oiramba Churachanpurgi Tuibong Forest Gate Dege Leishinbam Romesh Apokpa El Sauba Matamaduda Constable Oiramba Yaripok Tulihaldage MD Ibomsa Apokpa MD Latif Imphal Iski Thayong Village Dage Akuf Luther Apokpa Laikhidraba Sothangkom Amadi Matamaduda Havildar Oiramba Thango Inam Khorakpam Lekai Khorakpam Somarendro Apokpa KH Ibosoni Case Asiga Mari Lenana Supreme Court ke Yatang Amagi Makada Special Investigation Team SIT Semdana Tizimba Horakibani Hojik Paugi Maraktan Aten Brema Kalojari Hey, Bima, exam pass to Bugi Haraugi, Dilatano, Pami do Carigino. Tamoyaga Scupuna Taminadi, and like Tamatoge. I'm Amtanako, Nambu, Koi Bimga, Lari Punatamina Tanbernia. AD science stream Pame, Aduga Equichantomina art stream. Aduga Manipuri, science ka arts couple of Tamina Bayaba, Upper School Amatasulate. Equichantomina, I pull up some in the Natori Nebazo. Hey, Carigino, hey, no, you don't worry the war. Ha. Noi ani punata minaba yaba school ni na aina thiba saluri sa Imphal Airport manakta leiba changangai usikondane Advanced School of Arts and Science haidana amaling khaledra hari bi school ste MIL gi subject khudimak loina tamba yare aduisu matakta tha ahum khudingi free medical check out Hey nangbo adiyam phaba school am phangaga nacha ani gi form loruk tri di karigino taso oisu apam minati kai doroge say form lori in he Nauka Hearing Aid Center Kumja Listing Amachapad Marifum Dodi Honachai Kuntramanga Hena Notice India Ahan Hearing Aid Clinic Moina Lereklaba Nauka Gi Imphal Center Mahangjare TV Phone Konjel Loinana Nil Kongum from the Tabangam the Awab Mayokna Binaha Al Kudimak Wabi Rogano Nauka Hearing Aid Clinic Tangasimak Lenshin Directuna completely invisible water resistant amadi rechargeable oraba digital hearing aid hapiu Tabangam Pangalwana Badongi Kangachana Single Powers Tambio Ikogi Life from the Nagamapal Main Road Pogoi Sangam Lekai near Community Hall mobile number na 6009545159 Laser Adongi Damak Salai Mart Home Delivery Service Numit Kudingi Sizinaba Household Item FMCG Grocery Item Fruits, Vegetables, Fish, Amadi Chicken School, College Singi Canteen Institutional Amadi Hospital Canteen Supply Masida Sunatana Isagi Usop Taksa Hizanaba Function Program Amadi Taksangi Seva Pambiri Basingna Grocery Item Yumda Laina Order Tawiba Yagani Cash Amadi Card Payment Tawiba Yagani Order Tawiba Matanda Lupa Changa Dagi Tadana Tawi Akupa Marol Gidamak Pizza River number Asida Call Tawiro Asian Girls Academy Class 11 Science Tamnana Bagi Emission Form Thajare School Sida Qualified Oirabam ni Mapung Phana Train Turboza Singna Takpi Tambiri Mapung Phana Sem Sarbak Sukulai Fulam Suna Thamlaba Laboratory Sing Sang Nine Weekly the Monthly Test Pangthokli Subject Khuding Mapan gi Expert na Counseling Piri Ngi Mangal Pibaga Loinana Fajaba Moral Character Tambiduna Lamdam Sida Nupi Sing Tha Wakalan Magi Pandam the Linkaliba Asian Girls Academy Sagolban and Shirod Bijoy Gobinda Mamang Lekai Break Matungda Makataba Paumo Pijari Mahiroi Oringai Amadi Naha Oringai Punsida Katopagolina, Hona Kiva Kuding, Punsida Mai Park Nabagas of Maramni, Lem Namang Haina, Yaski Director Armstrong Pamina Fongdokre, Wafamase Nasi,
Global Cyprus Community Imphal Hapna Sinduna Kumalampak Sports Complex da leiba Valvavan da pangthokiba Sapping Career Gate thoram da resource person ge oiba warol pireduna haikibani. Mana makha taraduna Punsida mai pakpa mioi ama oinabagi damak isaga chanaba career adu mamutana khangdokpaga loinena hotnabagi tangai fadaba lai haike. You fail because of your parents. You fail because of yourself. Learn from me. Look at me. Despite so many difficulties, despite so many problems in life, the problems of finance, the problem of school fees not being paid in time, of all the distraction that will come on your way, please do not be distracted. You have to stay very, very strong and committed. Your friends will come and say, "Ngasi picnic che, ngasi movie yang se." So many things, so many reasons will be there for you to stop studying or for you to stop giving your attention. Please do not give up on all of those. Thoromadugi nungi oiba warol piraduna Global Cyprus Community Imphal Hub ki curator Bankim Nong Thongbamna mahiroi singna class 10 12 amadi graduation loiraba matungda kari subject logani karamba lambida chatkani amadi masa masaga sanaba career khanbagi matangda chamamnaba adu kokhanbada mating oiragani haike. Music class 9 dagina class 12 aduga recently class 10 passed out giba class 12 satra passed out giba singai se moida kari career lauta sige makhata base kari subject tamgani graduation na kari line tamgani adaidagi BSc tamse haraga subject combination se karamba logani haibagi madu makhoida laiba doubt mayam do adu duigi clarify tawgi opportunity ma pijabane masida adu akoina expert mayam ma invite tawjaraga expert akoi ngasi expert kun hena lengjel laga leiri different various fields mayam gi adu angang singai gi yam afaba opportunity amane. Amaromda Thoromadu Soruk Yakiva Imphal Valley School da class 9 tamliba mahiroi Serena Huidromna ngasi pangthong liba thoram asina makoigi wakhal da leiramba chamamnaba kya adu kokhan baga loinena masaga sanaba career ama khanbada mateng oiragani haiki. That career counseling program is going to be held, and I think it's very good that they are having such. This is a big opportunity for all of us, because so many of us have problems with our with what we are good at, and this is helping us to identify that. So I think it's very good. Tripura ke Health and Family Welfare Minister Sudip Roy Burman, Chief Minister Biplab Kumar Deb Nalusingba, Thatara Manga Suraba BJP IPFT Sungsinaba Government ki Minister Oibidagi Loktokre. Sudip Roy na party ki mayokta tawkiba thabak nungaitaba leirake haina pawgi likun amana palli. Hiramasagi matangda Chief Secretary in charge Kumar Alok na irai numita official notification ama thokre. Sudip Roy Burman na pairamba famasi Chief Minister na paisin kre. Handakta pangthokiba Lok Sabha Mikhaldasu Sudip Roy Burman party ki dama campaign kya tawkhide. Adubu panbaya ba amana Sudip Roy Burman asi hojik leiriba BJP IPFT ani gi sungsinaba lengak asi semlakpada asoba thodang lawkiba mioi amani. Arunachal Civil Society na Arunachal Pradesh ki Chief Minister Pema Khandu da Mikhal Mamang da hatuk pikhawa Konsa West ki MLA Tirong Abo amadi atopa mioi taragi mihatta kudakta puthoknaba takshin kre. SCS ki mihut singna Chief Minister Office da lebawpa numita aibase ama pisin kre hairi. Rajniti gi oiba khudong saba lawnaba MLA adu hatkiba oiramgani haibagi chingnaba loinana India government na Arunachal Pradesh ki miyambu thawai bidagbi mamitai haina pisin kiba serol aduda palli. Hojing asi ayu phong kiba Manipuri pause singi morobe pawmu pune yang minase. Lamjingba Times Narendra Modi gi anauba lengakta thaupugadab singi ming lauthokre. World No Tobacco Day lisingani taramapan thoram pangthokre. Hidak muna sijinaba hairurabasu chaba fate haibasi khangba mathau tai. Jayant Kumar Robert Naurim gi apokpi rekha mapuroibana hatpa oiramle. Nupi masa mai kai khumnaba manghanba mayang jail da thajin kre. Manipur Human Rights Commission da wakat lagani. Kon Pre-monsoon cha da nimfu hanthakre. Section tawrang lokhatpagi tangai fadaba leire. Sangai Express Amit Shah na leibak asigi Home Minister oire. Kaibulamjau amasung Sangai da Sangai Express ki akhanaba midyeng. Forest Guard, Tourist Guard sing da pungning thagwat kre. More lambi meter tara yongna pakthok tawri. Rims ki non-teaching staff singi khongjang police na thugai kre. Pogna firm Minister Singh na paigadaba firm sing yanthokre. Rajnath na Defense Amit Shah na home pai kre. Manipur da su World No Tobacco Day pangthokre.
Mahirosingda hidang muna sizinabagi lainasing uhanduna bhab tahangadabani. RIMS ki non-teaching employees singi khongjang thugai kre. Ngasidagi siswag strike changsilakadawri. Naharol gi thaudang Modi Sarkar ki minister singi portfolio yenthokba yauna cabinet mifam pangthokre. Lomi singi pension thad lupa lising ahum terrorist attack da laikhidro police ki macha singi scholarship ki senfam hengat hankre. Naure mongbi rekha misi gi mayokta wakan mifam sathakre. Mihat asiga mari lainana police na mapurai fagat kre. Hospital da makal amatagi protest halloi director Huyen Lan Pau Minister Singna paigada portfolio yenthokre. Amit Shah na home, Rajnath na defense amasung Nirmala Sitaraman na finance minister oiragani. Jun 13 tagi budget mifam pangthoklagani. Rekha mihat ki matang da mapuraiba dizam ni police na fare. Siswag strike ngasi dagi sathagadawri. Ganja ga kona na fakhiba naha ama court na conviction pikre. Sana Laibag Robert Naurem gi mama hatpagi case da police na mapa fajin kre. Miyoibagi haksel ga mari leinaba singda laingak na mijing ichang changdre. Laingak ki ayaba yaudana lanai water scheme sing saugri yungbadongna yungkhatnarakle. Ichel Express Nisana piba haksang gi amangba khudakta udavana chanabi amagum sijinari Manikanta RIMS ki non-teaching employees singi dharna police na thugai kre. Casualty nattana RIMS ta athingba thamkre. Chief Minister Imphal da halakre. School chatlo haibagi review meeting pangthokre. Amit Shah na home, Rajnath na defense ministry paikre. Tungi yumbiral sing manghan na bahon na vada government na chaw na sarug yare. Milan Iraibag Lambi sembi da bagi mayokta miyam na JCB sizinaduna police outpost mapada lambi tawkai kre. Malemgi hidang muna sizinada bagi numit thoram Manipur da supak sana pangthokre. Rekha mihata police na mapurayo fazin kre. Aroibada moriba pawmu kana fangbigani. Laingak na section thorang kaya lokalabasu Rohingya sing sangsilapa leptre. Moreda police na Rohingya mapan amadi pusilapada senaba ama bhagat kre. Oinam Urban Accelerator Water Supply Scheme atuba matamda thabak hogduna miyamda ising phangandrabade khongjang lakadawri. Amadi RIMS ki director Shindo O haiba dabi tawduna non-teaching Employee Welfare Association ki khongjang kansilakle. Hojiki na di matang sida Manipuri Paulo jare Times of Manipur News yang beri basing bamukana kurum jare.